Portrait arabakunda, avuye kure, ararushe. Sinzi ko mubibona, ariko quand même ndarushe. Rero nimba nagize urwo rugendo rwose kubw'urukundo, ndabasaba namwe ngo muze mugire urugendo rukenewe kugira ngo mudusange kuri Shemeza Worship Temple. Wanyinjije mu rugo. Naratsindanishirijwe, waje mu bawe, abawe ntibakwizera. Wari umunyamahanga nkanje, ninjizwa mu rugo, umpa kamere kawe, icaha canje ucishirako. Usije nkiriho kuko nyegejwe muri wewe, cacete canyagiriza warakijanjaguye. Byose warabirangije, Yesu. Ubu ngenda nemye, ngenda nemye, Yesu. Murakoze cyane na akanyamuneza ntangera ku bantu. Nk'uko nabivuze mu kavideo napartajije uweruka, nyuma y'umwanya utari munini ariko utari na muto ntaza kubana n'Abarundi, nari ndabakumbuye vraiment, ni ukuri. Donc shalom mwese. Zaniye n'urukundo. Kuko vraiment sindababesha, nagize ibirometero byinshi ku bw'urukundo ku bwabo. Hama ikindi naco ni commission ivuye ku Mana, kuko ibihe nk'ibi umuntu arabisengera. D'ailleurs nabimaze igihe kinini ndabisengera, ariko bitarakunda ko biba. Ubwo rero kubona Imana itanze aka karyo kugira ngo tubane nabo, hari n'ico yashize ku mutima wanje. Nibaza ko nzoronka akaryo ko kubasangiza kuri Shemeza Worship Temple, ku butumire bw'umugenzi wanje, bw'umu aîné, bwa mutu wangu, noshirako utuntu twinshi sinoheza, Apôtre Apollinaire Habonimana na parrain wanje de mariage. Du coup murazi ko sinashoboye kuba hano muri juillet, ikintu cambabaje cane, kuko ni ibintu byahindutse giturumbuka dans le cadre professionnel, ntibyankundira konza. Ubwo rero nje gukuraho iryo deni ry'Abarundi, rya poso, rya mutu wangu, n'iry'Imana. Vraiment, mu byo nkora byose namasenga ngo ntaba ari jewe, ahubwo aba ari Kristo agaragara. Ubwo message nzanye si yo kwivuga, si yo gukanga abantu, oya. Ariko nzi quand même yuko Imana, iyo turi muri iyo attitude de cœur, muri uwo mutima, idushoboza gukora iby'ubuhizi. Donc iby'ubuhizi bizohaba, ndabyizeye. Ariko abantu baze biteze gusa kubana na Fortran mu bihe byiza byo guhimbaza no gutazira Imana. Fortran arabakunda, avuye kure, ararushe. Sinzi ko mubibona, ariko quand même ndarushe. Rero nimba nagize urwo rugendo rwose kubw'urukundo, ndabasaba namwe ngo muze mugire urugendo rukenewe kugira ngo mudusange kuri Shemeza Worship Temple. Hari team y'abacuraranzi iriko iritegura mu buryo technique, twe turiko turitegura mu buryo spirituel nabo nyene. Ndabasabye muzoze tubane, nta citwazo, nta droit d'entrée, nta kintu na kimwe. Ico tubasaba gusa ni ugutanga umwanya wanyu mukaza kubana natwe. Uhoraho abagiriye neza.